Mortales y divinos, hoy vamos a presentar dos joyitas que tengo aquí. Por un lado son los libros de Neko, que no me daba para hacer un vídeo como tal, pero bueno, así podemos ver uno de los productos que ya teníamos a finales de los 90, en realidad en el año 2000. Y por otro lado, esta revista, que en realidad es una guía de juego de cartas. El juego de cartas, que bueno, ya os enseñaré lo que es mi colección. Y bueno, básicamente lo que tenemos aquí es nada más y nada menos que una edición especial en la que se presentan las reglas del juego, entiendo, y algo así. Como ven, el precio son 750 pesetas y es que por aquel entonces pues todavía no había llegado el euro, estaba ya a puntito, así que bueno, bastante interesante. Vamos a empezar con los libros de Neko, que puede ser lo que menos nos va a dar juego, pero bueno, vamos allá. Voy a coger con mucho cuidado, que esto al final... Como pueden ver, en ambas revistas viene un sobre del juego de cartas de Digimon. Bien, aquí pueden ver que tiene la revista, un panfleto de productos de aquel entonces. Aquí podemos ver el Digivice, que es el que yo tengo, que habéis podido ver. Las figuras de acción, que eran figuras pequeñitas, otras con voz que había, otras figuras de acción, estas que ven aquí. Y luego finalmente estas que te venían figuritas enanas que podías meterlas dentro de Agumon o de Greymon, según cual tuvieras, que era como una especie de casita, algo que se llevaba mucho por aquel entonces. Y luego, por último lugar, pues peluches que teníamos aquí. Uno más grande, y que lo tenía bastante gente, por cierto, y otros más pequeños. Pero bueno, como pueden ver, es merchandising de aquella época. Y por otro lado, algo que también era muy vendido, era, bueno, aparte de estas fichas, que era una especie como de cromos de Panini, teníamos también por otro lado el juego de cartas, que es lo que vamos a ver aquí, y también pues estos Digimon transformables, que normalmente era un Digimon que se transformaba en otro. Había de Greymon a Metal Greymon, de Garurumon a Garurumon, de Agumon a Greymon, también de Gabumon a Metal Garurumon, de Patamon a Angemon, había un montón. Por lo tanto, pues bueno, está bien el tener también esto, y lo voy a conservar, por supuesto. Y bien, tenemos por un lado un sobre que vamos a dejarlo para el final, aquí guardadito, para ampliar un poco la colección. Y los libros de Neko es esto que vemos aquí. Era algo que, bueno, era una especie de guía, como puedo ver aquí, de guía sobre los personajes, que podemos ver aquí. La verdad es que tiene poco color, no sé si es por el tiempo que ha pasado, aunque yo lo he comprado nuevo. En fin, cosas que se pueden llegar a hacer. Y tiene una guía de todos los episodios. El episodio 3 de Garurumon, 4 Sora en peligro, 5 Kabuterimon, 6 la transformación de Paramon, 7 Ikakumon, 8 ya Devimon llegaba, después se iban a la isla en el episodio 9, 10, 11, 12 y en el 13 aparecía Angemon, bastante interesante la verdad. En el 14 iban al nuevo continente. Y luego aquí tenemos ya la presentación de Temon, Skullgreymon, Kokatorimon, Piximon, episodio 19 Datamon y en el 20 la Digievolución perfecta Metal Greymon. Como pueden ver, es una guía de episodios de todo esto. Es bastante interesante, la verdad. Sí. Tenemos una guía de todos ellos. Los amos oscuros, Cherrymon, Wargreymon contra Metal Garurumon, un episodio importante. Saber Leomon, Lady Devimon, Piedmon o Paizmon, Magnañemon y finalmente pues el último Digimon oscuro, que es Apocalimon. Como pueden ver, es una guía de todo y además tenemos la película, esta OVA que podemos ver, las películas, una excusa para ir al cine, y Digimon 02 también, pues bueno, introducía un poco lo que era Digimon 02, sus personajes, y llegaba aquí y finalizaba aquí. También tenemos pues el juego de cartas, un poco las reglas que tenía aquí. Es una revista bastante interesante, la verdad es que pensaba que no me iba a dar para un vídeo, pero sí, casi creo que aquí en directo, porque no lo había abierto, lo que voy a hacer es precisamente eso, coger y dejarlo y así se me queda el vídeo menos largo. Pero bueno, como pueden ver aquí, el juego de cartas, las reglas, pues el tipo, el nombre del Digimon, la energía, los puntos de la victoria, tenemos el número de carta y el set. Esto es importante para ahora los coleccionistas. Es una pena que este juego de cartas no fuera más allá,
más que fuera más allá, que no se continuara con Tamer y con Frontier con el mismo juego de cartas. Para mí ha sido siempre un defecto de la franquicia, y es que habría estado fenomenal que las mismas cartas que daban con el cine, con algunos juguetes, con todo lo que se hiciera de Digimon, que fuera del mismo juego, y así hacer más grande el juego de cartas de la franquicia. Y bueno, aquí tenemos las reglas, que bueno, hay que lanzar una moneda al aire, después el primero a jugar pone la carta situada en el área de evolución, boca arriba, encima de su Digimon, de área de combate. El jugador termina su turno cumpliendo las condiciones y bueno, después se podía evolucionar. El que tenga más interés, pues la verdad es que podríamos hacer un vídeo únicamente de estas reglas. Y bueno, pues para terminar, aquí tenemos alguna narración. La verdad es que está muy bien, tiene un montón de normas. Mira, aquí tenemos también pues líneas comparativas, como pues necesitaba. Mira, está muy bien, la verdad es que está muy pero que muy bien. Comparativa Pokémon. Se compara con el juego de cartas de Pokémon. Fenomenal. Bien, la verdad es que me esperaba otra cosa y es más interesante esta revista de lo que esperaba. Y aquí tenemos el merchandising de la época. Fijaos que tenemos aquí estos Digimon que eran como más pequeños, que hemos visto antes, otros que eran un poco más grandes y se podían mover, como eran de figuras de acción, y había unos muy míticos que eran también con monopatín, que son estos que vemos aquí. La verdad es que está fenomenal, está muy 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 bien. Aquí tenemos a Garurumon, Ogremon, Centarumon, Frigimon y Andromon. Estos se vendían también en packs de figuras muy pequeñas y estaban muy pero que muy bien. Además no eran tampoco demasiado caras. Y finalmente los transformables. Aquí, bueno, mira, que he comentado antes, Patamon, que se evolucionaba en Angemon, y con una misma figura podías tener ambas. La verdad es que estaba muy pero que muy bien. Tenían defectos que obviamente cuando jugabas mucho con ellos, para tenerlos sin más, pues obviamente tal vez no sean, ahora mismo haya pues un montón de figuras que tengan mejor aspecto. Pero claro, para jugar con ellos estaba muy bien porque tenías en una misma figura dos diferentes. Y bueno, pues la verdad es que estaba bien. Este cuerno se nos rompía a todo el mundo. Todos mis amigos y yo teníamos ese cuerno roto. En fin, y esto es lo que hay. También hay enlaces multimedia. Está muy, muy, muy completo. Está muy, muy, muy completo. Y hasta aquí. Me parece muy recomendable, sinceramente, muy recomendable este cuaderno. Porque lo que digo, tener una pequeña sinopsis, porque al fin es lo que tiene, de cada uno de los niños elegidos, de cada uno de los Digimon, también Hikari Gatomon, Tailmon, que es como siempre en España se ha llamado a Tailmon, Gatomon, y luego eso, pues el tener una sinopsis de todos los episodios me parece fenomenal. Y bien, lo que voy a hacer ahora es abrir el sobre de cartas, y pensaba hacerlo también de esto, pero bueno, ya haré un vídeo diferente para esto, para poder tener una explicación mejor. Y ahora pues vamos a terminar este vídeo simplemente para no hacerlo demasiado largo, con simplemente una vez haber visto el libro de Neko y esto que era todo el merchandising, que estaba muy bien, que era un folletito que venía detrás, vamos a abrir el sobre que venía con ello. Voy a abrirlo con unas tijeras, que yo creo que va a ser lo más sencillo. Ay, aquí hay mucho dinero, en realidad. Hay mucho dinero, esto se podría vender caro, la verdad. Como ven, son 8 cartas. Aquí ven a Metal Greymon. Estas son cartas de nivel avanzado. 2 cartas que había también de estas que eran para... La verdad es que nunca jugué mucho este juego de cartas, pero sí que era coleccionista. Que son cartas como estas, comodines de energía y así. Y finalmente, pues... vamos a ver qué es lo que hay aquí dentro. Son del juego de cartas... Mirad, Metal Greymon. Qué suerte, ¿no? Muy bien. Fijaos qué bien se ve. Aquí vemos cómo para conseguirlo en el juego de cartas pues tenemos que evolucionar Greymon más Digivice o Devimon más Digivice. Muy bien. Dragomon. Número 33. Muy bien. Scorpion. Fijaos que el nivel pone Mega Campeón. Mega Campeón no se refiere al Mega, sino al nivel perfecto. El tema está en que con el paso de los años los niveles han ido evolucionando, o mejor dicho, los términos han ido cambiando. Ahora mismo, pues Mega y Ultimate serían los más correctos para llamar a la forma final, la forma suprema que se llamaba también por aquel entonces. Y luego, pues también por otro lado, Ultimate se suele decir, o perfecto,
para el nivel que estamos aquí. La carta de volar, muy mítica, por cierto. Excavar, muy mítica también. Esta de ataque de agua, muy mítica también. Shelmon, ¿vale? Y Sidramon. No nos he tocado nada muy reseñable, pero desde luego Metal Greymon, sobre todo el tipo virus, siempre yo creo que ha sido uno de mis personajes favoritos sin ninguna duda. Si Metal Greymon hubiera sido siempre azul, no me habría importado para nada. Y esto es lo que tenemos. En breve subiré también un vídeo sobre esto, y si queréis también puedo hacer un vídeo sobre mi colección de cartas que, bueno, puede dar de sí. Así que de momento pues me voy a despedir con este Metal Greymon, con el merchandising que hemos puesto ya aquí. Como digo siempre, suscríbete o entrarás en el sorteo de la destrucción de tu universo. Saludos divinos.